O video nanya di bese wana masingsa chikon chrai tete bolia koroma kodo sang thaka amse bo bini ama babu songno bike sanai nogrok sukrubai sbai tongmai mani naidi buma bu phani kosto wanchu gya amse kosto kai pusitu hamini buma bu phasong amse tabu khai bike rok rimeya hani se nogrok se sbai tongbai su ke tomo sasinai buma bu phasong bo sugya nginyo to pairi me hani sakana amse bok khai wanchuna ringam tike nok se tebu sbai amse kosto ke ritong buma bu phasong amse srai ni theke tori logi pusitu hemase video clips moting hage chikon bolia korma korosa ang hainong tongkha amse khasina ringi te kaisa koktu mahna ka omono hage politics ni kok phanang manu haifana ang ane opinion marnai tani himble ang Tiprasa ni bagai hage kok bolai khema sau tani himble ang Tiprasa no belai kya hamjago Tiprasa tini politics lai amde ko bolai toglai khe kuno nogrok subai lai kaisa bini panchayat bini part office ani part office ni subai lai tonglai khe bai ki chini Tiprasa ro agusinai hagere Tiprasa ro agungnai amo belai khe chaya klayo chini Tiprasa ro amono wan chungna nangu tani himle chini Tiprasa amde ke bolai tonglai walai tonglai khe kai nor jo to shu Tiprasa ro ke jo to ni se backward jaga hamya jaga kono kaisa suju subida kri jaga o tongui tongbayu amono chung bai ke kuju sago ti sau develop khlaine ninge ka amde ko walai tonglai khe jibono develop manglak teb se sung tola klainya amsuna ang tini video khaimani kisa khorong kotor kha makha ke tani himle wati wai tong tabo amsuna tini video